Sur la branche d'un arbre était en sentinelle un vieux coq, adroit et matois. Frère, dit un renard adoucissant sa voix, nous ne sommes plus en querelle. Paix générale cette fois. Je viens te l'annoncer. Descends, que je t'embrasse. Ne me retarde point de grâce. J'ai dois faire aujourd'hui 20 postes sans manquer. Les tiens et toi pouvez vaquer sans nulle crainte à vos affaires. Nous vous y servirons en frères, faisant les feux dès ce soir. Et cependant, viens recevoir le baiser d'amour fraternel. Ami, reprit le coq, je ne pouvais jamais apprendre une plus douce et meilleure nouvelle que celle de cette paix, et se mettre à une double joie de la tenir de toi. Oh! Je vois deux lévriers qui, je m'assure, sont courriers, que pour ce sujet on envoie. Ils vont vite et seront dans un moment à nous. Je descends, nous pourrons nous entrebaiser tous. Adieu, dit le renard. Ma traite est fort longue et longue affaire. Nous nous réjouirons du succès de l'affaire une autre fois. Le galant aussitôt tire ses grèves, gagne au haut, mal content de son stratagème. Et notre vieux coq, en soi-même, se mit à rire de sa peur, car c'est double plaisir que de tromper le trompeur. À celle-ci, vous y verrez des choses, à mon avis. Les grenouilles, se massant de l'État démocratique, par leur clameur firent tant que Jupin les soumit au pouvoir monarchique. Il leur tomba du ciel un roi tout pacifique. Ce roi fit toutefois intelliger en tombant que la jante marécageuse, jante fort sotte et fort peureuse, ça la cachait sous les eaux, dans les joncs, dans les roseaux, dans les trous du marécage, sans oser de longtemps regarder au visage celui qu'elle croyait être un géant nouveau. Or, c'était un soliveau, de qui la gravité fit peur à la première, qui, de le voir s'aventurant, osa bien quitter sa tanière. Elle approcha, mais en tremblant, une autre la suivit, une autre en fit autant. Il en vint une fourmilière, et leur troupe à la fin se rendit familière jusqu'à sauter sur l'épaule du roi. Le bon cire le souffre et se tient toujours roi. Jupin a bientôt la cervelle rompue. Donnez-nous, dit ce peuple, un roi qui se remue. Le monarque des dieux leur envoie une grue, qui les croque, qui les tue, qui les gobe à son plaisir. Et les grenouilles de se plaindre. Et Jupin de leur dire, et quoi, votre désir à ces lois croit-il nous astreindre? Vous avez dû premièrement garder votre gouvernement, mais ne l'ayant pas fait, il vous devait suffire que votre premier roi fût débonnaire et doux. De celui-ci contentez-vous, de peur d'en rencontrer un pire.